Тыхджын къӕвдайы фӕстиуджытӕ аиуварс кодтой Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнӕн службӕйы кусджытӕ. Дымгӕйы аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы Ватутины, Щорсы, Ливаневскийы номыл уынгты бӕлӕстӕ афӕлдӕхтысты. Хуыцау хорз ӕмӕ адӕмӕй никӕй бахъыгдардта. Уыцы-иу рӕстӕг алы рӕтты ныккалдта къӕвда. Уый аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ цӕугӕдӕттӕ фестадысты. Хӕдтулгӕты шофырты бахъуыд дӕс бынӕттӕ агурын уӕлвозрӕтты ӕмӕ бӕлӕсты бын. Тыхджын дымгӕ ӕнӕ электрон тыхӕй ныууагъта Кировы ӕмӕ Мӕздӕджы районы хъӕутӕ дӕр. Уӕдӕ Ӕрӕфы районы быдыры дӕргъӕвс дӕр ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ ӕххӕстӕй банкъардта. Хъыгдард дзы баййӕфтой дыууын иу хӕдзары. Дымгӕ ныппырх кодта бӕстыхӕйтты сӕрты, электрон тых ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ атыдтой ӕрдзон фыдбылызы аххосӕй. Егъау бӕлӕстӕй та адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ тыхдымгӕ хъазӕн хъултӕ сарӕзта. Иу 20 минуты дӕсӕмӕй райдыдта дымгӕ кӕнын, арв цӕхӕртӕ калын райдыдта ӕмӕ дымгӕ нӕ уыдис, фӕлӕ ахӕм ӕхситгӕнгӕ цыдис. Иу рӕстӕджы уарын дӕр райдыдта, их дӕр дзы рхаудта, бабызӕй кӕй стылдӕр ихтӕ. Рудзынгӕй ракастӕн, куы фӕсабырдӕр уӕд ӕмӕ нӕ хӕдзар сӕрмӕ скастӕн, мидӕгӕй уаргӕ куы нӕ кодта, уӕд мӕ уӕд фембӕрстон, сыхӕгты сарайы сӕр рахаста, уый. Администрацийы сӕргълӕууӕг, районы хицау, уыдон райсомӕй иууылдӕр ам уыдысты. Ӕрывыстой къамис, кӕцытӕ хӕдзаргай фӕзылдыстӕм ӕмӕ кӕмӕн цы бӕллӕх ӕрхаста, уыдон иууылдӕр фӕфыстам. Район ӕрывыста техникӕ, кӕмӕн цыдӕриддӕр бахъуыди, уыдон ӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй ма мӕнӕ уарын куы райдайа, уӕд гыццыл цӕттӕдӕр уӕм. Уыцы бӕллӕхмӕ Хуыцау бахизӕд уымӕй ма, фӕлӕ гыццыл барӕвдзытӕ кодта.